Gomoti district ni borok norok bom hai borok no DM mankha no. Ani mote khe a DM bisi pala chathaya, pala wngthaya hai ma tongo ang. Bo bini district ni hain sadharan borok rok no bo am hai kheno behave khaina, bo bai malaina rok thanga khe amtwi kheno bo hain sadharan borok rok phano amtwi khe kok rok saya amtwi rok khe tongna. Aske bini attitude a kisa DM UPSC porinai bo DM mantima bai aswk attitude. Norok nukha na thanai salnwi saltam swkang Gomoti district ni DM ni a news mang choli tongmani, tabuk tini bo choli o, miya bo choli o, a news mang se choli tong sio. Tamo hwnkha khe bo o chini Maharaja Pradyot bo bai contact khaimani, bo khe bono 2-3 mas swkang no phone call khainai, phiya a DM bo bini call no response, kun response riya wngwi tongmani, hwnkha khe yang bubagra bo ayang Gomoti district o bongni Tipra Mothani gathering tong bwla adino, hwnkha khe a gathering painai phirok twi a DM bai malai phaiyano hinwi nai a DM ni quarter thangmani, phiya a DM ni security guard bo bono malai rwliya, room bisingo le tongo hinwi sao, phiya malai maya, tabuk bo busy hinwi nai sawi nai Maharaja no bo bai malai rwnani nailiya. Amo video kisa nainai di norok, norok nukha na hai phano teisa nainai di. আপনার নাম কি? আমার মিঠুন সিং। হ্যাঁ বাবু, আমি নিজের কাজে, আমার নিজের কাজ নেই তো, আমি কিন্তু ইস্যু একটা না, স্যার তো এমনি ভিতরে, মানে কারোর মানে ভিতরে আছে তো? স্যারের ভিতরে মানে কারোর মানে যে কোনো মানে অফিসটা নেই, মানে অফিস ছাড়ার পরে মানে কারোর ভিতরে জানা যায়, আমার কাছে মানে আপনি বলে যাও কি, আপনি বলে যাও কি, মহারাজা আইছে, মহারাজা আইছে, হ্যাঁ? 2 মিনিট কথা বলতে চায়। মহারাজা আইছে কও, সিএম এডিসি আইছে কও। 2 মিনিট কথা বলতে চাই। আমার নিজের কাজ নয় তো, এটা অনেক প্রবলেম আছে গোমতী এরিয়াতে, আমি একটা এক দুই ইস্যুতে কথা বলতে চাই। আমি কি আমাদের নিজের কাজে যদি আসতে লাগে, এমার্জেন্সি আছে গোমতী ডিস্ট্রিক্টে, আমি ডিএম এর সঙ্গে কথা বলতে চাই, উনি আমার সঙ্গে কথা বলবেন না। আমরা তো পাঁচ, নাই তো বাইরে থাকা তো। এখানে? না, না, এখন আছে তো, ওকে, ওনার পিজি। ফোন করেছি। হ্যাঁ? পিজি কইতেছে, sir. A DM mantima bai se aswk attitude. Bini ama hai behave no chajakya wngwi nai Congress party ni MLA Sudip Rai Barman, hwnkhe tai kwbangma petua neta rok bo haino reaction rwlaikha. Norok nainai di Sudip Rai Barman, Congress ni MLA Sudip Rai Barman bini bagwi bono, bo kaisa reaction rwmani a DM, Gomoti district ni DM no, a video kisa nainai norok. আমার পুরোটা ঘটনা জানা নাই, তবে প্রদ্যুৎবাবুর বক্তব্য শুনে যেটা মনে হলো যে 1 মাস ধরেই এই ডিএম এর সঙ্গে প্রদ্যুৎবাবু যোগাযোগ করার চেষ্টা করছে, উনি ফোন ধরছেন না। কালকে বোধহয় কোনো একটা বিষয়বস্তু নিয়ে, ওনার বক্তব্য থেকে বুঝলাম, অমরপুর এর কোনো একটা বিষয়বস্তু নিয়ে উনি রাত্রিবেলা বোধহয় ডিএম এর বাসভবনে যাওয়ার চেষ্টা করেছিলেন, সিকিউরিটি আটকে দিয়েছে এবং ডিএম নাকি বলেছেন উনি অফিসে দেখা করবেন, বাড়িতে কারোর সঙ্গে দেখা করবেন না। এটা আমি বলবো, he is a public servant, DM is a public servant, একটা পাবলিক রিপ্রেজেন্টেটিভ এবং একটা well known personality. আম জনসাধারণের সঙ্গে দেখা না করলেও প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা এরা গেলে না, তুকেরা তো না, উনি একটা well known personality এবং উনি একটা জনপ্রতিনিধিও বটে। তো ওনার সঙ্গে ডিএম এর এই আচরণ এটাই প্রমাণ করে যে এই রাজ্যে অফিসার রাজ কায়েম রয়েছে। দুর্বল মুখ্যমন্ত্রী, দুর্বল তার প্রশাসন, তাদেরকে টোটাল পুতুল নাচ নাচাচ্ছে অফিসাররা। এটাই হচ্ছে যে, মানে, দৃষ্টান্ত, উদাহরণ। যখন এই একটা রাজ্যে অফিসার রাজ কায়েম হয়, স্বাভাবিকভাবেই Bo khoroksa DM twtwi bahai amo hai aswk behave khaiman hamya behave. Bo DM se hwnkhe ba buino, buini kaham hamya abo nainani try khaidi ta. Bola bini sak sak torjagwi se attitude wngma se. Abo amtwi rokno kun DM hwno hai da. Bahai khe bo DM mankha ang le.